Diseminasaun Orsamentu Jerál do Estadu 2025 ne'ebé realiza iha Hotel Bintang Lima Oe-Upu, RAEOA, Oekusi iha loron sesta-feira, 24 de janeiro 2025. Reprezenta Sekretáriu Finansas RAEOA nian, Señór Domingos Manique. Hanesan mós Diretór da Finansas RAEOA. Tanba Sekretáriu Finansas RAEOA nian, Señora Elvira de Carvalho Manat, la partisipa. Tuir informasaun husi Diretór Finansas RAEOA nian, Señór Domingos Manique, hateten katak ohin loron partisipa iha ne'e atu anunsia ou habelar ezekusaun orsamentu 2025 nian iha RAEOA. Atu nune'e bele hatene lala'ok ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu iha Oekusi RAEOA. Presiza tuur hamutuk iha ne'e, iha rejiaun ida-ne'e, atu ezamina Dekretu-Lei númeru 34/2024. Ita-nia finalidade ne'e atu dirijente sira hotu iha rejiaun ida-ne'e bele komprende di'ak lala'ok ita atu ezekuta orsamentu 2025 ne'e. Tanba iha dia 7 de janeiro, rejiaun partisipa iha Ministériu Finansas hodi simu ita-nia Orsamentu Jerál Estadu 2025. Tanba ida-ne'e, iha ne'ebá, iha tempu ne'ebá, fó mós gia atu lori ita ba ezekusaun ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ohin loron ita hamutuk iha ne'e atu anunsia ita-nia ezekusaun, no mós habelar ita-nia gia ne'ebé lori ita iha lei, Dekretu-Lei númeru 43. Diretór Finansas RAEOA, Señór Domingos Manique, hatutan katak proposta Orsamentu Jerál do Estadu 2025 iha RAEOA nian ho totál millaun 128. Maibé tetu halo didi'ak husi Ministériu das Finansas hetan fali 42 milhões. Depois de ida-ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA ho nia tékniku sira esforsu maka husi Governu Sentrál aumenta tan 20 milhões. Ho nune'e ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu mai iha RAEOA ho totál montante 62 milhões. Totál orsamentu ne'e ha'u konta tuir nia lala'ok. Iha proposta orsamentu da RAEOA nian ne'e, millaun 128. Maibé iha tetu orsamentu, orsamentu ne'ebé distribui husi Ministériu Finansas para divizaun ou unidade sira bele halo tuir, ne'e ita hetan 42 milhões. Mas depois de ida-ne'e, esforsu husi Prezidente Autoridade ho nia tékniku sira, ita hetan tan 20 milhões. Tanba ida-ne'e, ita dezimina atu ezekuta ne'e, ita iha 62 milhões ba tinan 2025 iha Oekusi nian. Ba fundus FED nian millaun 26, ba iha RAEOA nian maka 36. APB 23 Online News hodi ita ba rona hamutuk informasaun kompletu. Fundu FED nian millaun 26, no RAEOA nian ne'e millaun 36. Tanba ida-ne'e mak ohin loron, antes dezimina lei ne'e, ita hahú aprezenta ita-nia ezekusaun 2024. Atu ita bele toma atensaun, saida mak ita la'o tiha ona, la'o ne'e susesu oinsá, iha porsentu ba divizaun sira ida-idak oinsá, para ita bele tama iha diseminasaun ne'e, hotu-hotu iha intensaun atu hadi'a nia ezekusaun. ZEEDOA nia tama iha orsamentu RAEOA. Oke. Nia la iha, la keta. La keta. Tanba sira mai ho hanesan komisaun. Oke. Husi estúdiu APB 23 Online News, ha'u Apollo Kevin hato'o reportajen. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APB 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, no komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.